Производствӑри кадр ыйтӑвӗсене татса пама, ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхрах тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ӗҫе вырнаҫтарма республикӑра пурнӑҫланакан УПК-21 проект май парать. Унпа килӗшӳллӗн Белла Коллекшн ҫӗвӗҫ фабрики, Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкул тата экономикӑпа технологи колледжӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Шкул саккинченех ҫӗвӗҫ ӑсталӑхне алла илсе фабрикӑна ӗҫлеме вырнаҫас ӗмӗтлисем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫӗвӗ машинин сассине Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкулта кашни кунах илтме пулать. Хӗрачасем технологи урокӗсенче кӗпе-тумтир, хутаҫ тата ытти япала ҫӗлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫитес ҫултан вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тата та ӳстерӗҫ. Шкулта ҫиччӗ, саккӑр тата тӑххӑрмӗш класс ачисене ҫӗвӗҫ фабрикин ӑстисем тата колледж вӗрентекенӗсем хушма пӗлӳ пама пуҫлӗҫ. Эп питӗ юратать ӗҫлеме машинкӑпа. Ҫак ӗҫ Эп шутлап, кашни хӗр валли кирлӗ. Пире питӗ кирлӗ преподавательсем, хӑшсем килеҫ, каласа параҫ, вӗрентеҫ. Вӗренӳпе производство класӗсем уҫни хӗрачасене ҫамрӑкранах ӗҫе хӑнӑхтарма май парӗ. Унсӑр пуҫне фабрика ертӳҫисем пулас ҫӗвӗҫсене тӗрев укҫипе те хавхалантарасшӑн. Эппин, вӗренни ҫӑкӑр ыйтмасть, тӑрантарать текен каларӑш хӑйӗн пӗлтерӗшнех ҫирӗплетет. Фабрикӑра вӑй хуракансем вара ҫамрӑксене кӗтсе илме паян тесен паян хатӗр. Постоянно ӗҫ пулса пырать. Кашни кунах ӗҫе ҫӳретӗн. Пӗлен, кӑҫта каймалла сан, ӗҫе каймалла ир тӑран та ӗҫе каяс пулать. Вот ҫавӑн пек хӑнӑхса каян. Лайӑх ӗҫлени, вырӑсла каласан, качество кирлӗ и хӑвӑрт ӗҫлемелле. Ҫӗвӗҫ ӗҫӗ мӗн авалтан хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ҫулсем иртнӗ май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техника хатӗрӗсем, пусмасем тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вӗсене хӑйсен аллипе тытса 21-мӗш ӗмӗрте тивӗҫлӗн аталанакан фабрикӑра ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Мӗн кирлине хӑвна яланах хӑв ҫӗлесе тӑхӑнма пултаратӑн. Ҫынсенчен ну, хитререх пулас тесессӗн хӑвна мӗнле кирлӗ яланах ҫӗлесе тӑхӑнма пултаратӑн хӑвна валли. Эп хам студент пулнӑ чухне ман шутсӑр ҫам пек производствӑна кайса курас килсе. ОПК 21 проект производствӑри кадр ыйтӑвӗсене татса пама май парӗ. Специалистсем ҫитмеҫҫӗ пулсан вӗсене хамӑр ҫитӗнтеретпӗр, палӑртать ҫӗвӗҫ фабрикин ертӳҫи Александр Погодин. Ҫак шухӑшпа Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнчи вӗрентекенсем те килӗшеҫҫӗ. Ҫамрӑксене тарӑн та паха пӗлӳ парас енӗпе вӗсем чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн пата час-часах шкул ачисем килеҫҫӗ экскурсине. Ҫавӑн пекех вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ вӗренме, расна тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе WorldSkills валли хатӗрленетпӗр. Ҫак специальностьпе пирӗн колледжра ачасем тӗрлӗ тумтир шутласа кӑларма пултараҫҫӗ. Ун валли вӗсем кабинетра тӗрлӗ программӑсем пур, компьютер ҫинче вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кайран технологи моды мастерскойӗнче вӗсем тумтирсем ҫӗлеме вӗренеҫҫӗ. ОПК 21 проектпа ҫирӗплетнӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ кӗҫӗн классенче пӗлӳ илекен хӗрачасемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем те аслисенчен тӗслӗх илсе, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне итлесе пӗчӗкрен ҫӗвӗҫ пулас ӗмӗтпе ҫитӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.